khualtlawnnak ram hi leitlun ah hin duhthusam bangin thil cang lo hman seh, kan nunnak neitu Bawipa a si, phang hlah uh. Amah in in hmu kan tonmi harnak, a vorhlam van tha cak in in hum ding, in cawm in dun ih in hruaitu Bawipa a si. Pathian thaw cun in phan ding zianghman um lo, kan nunnak thu ah thuneitu sang bik a si. A siannak lo cu kan parah siatnak zianghman a thleng thei hrimhrim lo. Bawipa ih kut sungah kan um. A hmaisa bik ah tetti khannak nei peh thei dingah nunnak damnak thawn caan ṭha caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Nanmah le nan umnak cio ah Pathian humhimnak, thluasuahnak le malsawmnak co hram uh, tiah duhsaknak ka lo hlan hai a si. Tuihsun hi inn ka thlen a ni ngatnak a si. Pathian in in tuamdam ngaingai, in ticak ngaingai. Tuah cun ka hmurhmul pawl tla ka met ih, hitihin ka fresh ngaingai thlang ti kha thlaza in rak camsaktu le video a rak thlir ih episode ah thazaang rak la in midang rak share sawngtu nan zate thei ah von sim hmaisat ka duh si. Tuihsun hin Pathian ih thilti ropi simphuannak testimony episode pasarihnak ka thleng thlang ih Pathian in caan ṭha in pek a si le 10 tiang hrawng hi episode hi ron peh ka tum ih cumi sungah cun sim le ruah ṭul ih, ka lo siaherh zualmi le ka duhsak zualmi cu ka sim ngah ko ding tiin ka ruat ih tuihsun ah hin thuhnih thupi zetin, lo hlawm ka tum ih a pakhatnak ah cun ei le in thawi pehpar aw kha malte ka ron bet ding ih cumi ṭheh hnu ah emergency in loh theih lo in sizung kan pan tikah, kan pan a ṭul tikah ziangti vekin kan timtuah aw ding ti kha, ziangti vek lungput kan nei ding, ziangti vekin kan um ding timi kha tuiṭum kan video ah hin kan hlawm aw ding si. A hmaisa in kan nunnak hrangih a hrampi a simi Pathian ṭongkam thutak bangin thazaang kan la sal ding ih caan sautu zing cu ka hmang lo ding, kan theih lar em em mi a tiliak a khaukhap ih kan theihmi hla lar em em a si. Cumi cu Saam hlabu nambat 23nak a si ding. Himi hmang hin thlarau rawl thazaang a caan tawite ka ron la ding ih cutiin ka lo hlawm tummi a thawi pehpar aw in caan ka ron hmang peh vivo ding si. Thinsau tein in rak thlir cio dingah le cuih si in hi kan video hi nan siaherhmi, nan duhdawtmi u le nau hnen rak share sawng dingah ka lo forh in ka lo sawm hai fawn a si. Asilen Pathian thu ah thazaang kan la hmaisa pei. Saam 23 hi biakinn ah siseh, cuih si in nauhak in siseh, an sal in Baibal zoh lo khalah siar hlawh aw zet ih Saam nambat 23 an ron sal le vete hin na thinlung ah ziang ha rong lang ṭheu? Minung lam maw rong lang ṭheu maw, Pathian lam maw rong lang ṭheu ziang ha? Hi Saam nambar 23 hi a khawng sinah Bawipa cu ka tuukhal a si, tiin a um ih Saam nambat 23 hin Pathian cu a fale pawl in ngaihsaktu, in khertu, kan zawn in ruattu le ziangtik lai caan khalah in bawmtu le in khaltu a sinak, Pathian ih rinumnak, Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih cahnak a tarlang ih cumi cu Saam cangantu hin, a nunnak ih a tontenak a si in hi Saam hi David in a ron ngan suahmi a si ih thazaang la tlang a si. Ka ron siar ding, cang khatnak, Bawipa cu ka tuukhal a si, a ti. Himi hi Mirang ah cun, "The Lord is my shepherd," ti a si. Tuuva bangin, tuukhaltu bangin in khaltu ti khi si. Umzia sawn cu tuukhal kan thei ko. Tuu khi anmah tein an tlang dah lo. A bur in an um ih cule khaltu an nei ih cuih khaltu cun ram ṭhatnak hmunah, rawl umnak hmunah ngaihsak em em in tuu nun khuasuahnak hrangah hin cutin caan a hmang ṭheu. Kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si," a ti. Curuangah Pathian fale pawl kan nihlawh zia cu in khaltu hi, in hruaitu hi minung men a si lo. kan Pathian amah rori a si. Cumi cu Saam cangantu hin a fiang tuk lawmmam ih ruangah hin Bawipa cu ka tuukhal a si, a tinak a si. Nangmah ih nunnak thu thawi pehpar aw khalah nangmah le nangmah na ngaihsak awk le na care awknak in ka van ti ding. Bawipa ih a lo care le a lo ngaihsaknak hi a nasa sawn ti hi a thar in lo theihter ka duh. Cutiin ziangtin si, Bawipa cu ka tuukhal a si, sammi zianghman ka nei lo. Bawipa in in khalh ruangah kan ṭul sammi zate kha in pe a tinak a si. Bawipa in khaltu a nei ngahtu kan si hi Pathian mi theih kan si hi kan suan awk dingmi a si. Leilung tlunah suan awknak ding thil tampi a um men ding. Fimnak, thiamnak le thil dangdang lennak na nei lo tla a si men ding. Asinain Pathian mi theih na si le, Pathian ih khalhmi na si le, Pathian ih fa na si hi na suan awknak ding le ka suan awknak bik ding a si. Tlimno lakah i bokter ih timi cun ziang si? Tuukhaltu cun tuu kha a cang le rawl umnak a hawlsak ih tlimno hmun ah a hruai ih, cuih tlimno hmun ah cun a cang le an bok ih, aw, cumi umzia cu ziang ha ti si len hnangamnak, lungawinak hmun ah a si. A caan ah cun kan ṭap ṭheu, harsatnak phunphun kan tong ṭheu. Asinain kan tonmi harsatnak tla hi maw leilung tlunah kumkhua hmun lo so khaw. Ruat rero awla na tonmi harsatnak hnakin Pathian ih a lo tuahsakmi, a lo pekmi damnak, lungawinak kha a tam sawn tengteng ding. Curuangah tlimno lakah i bokter te. Pathian in kan pahtlang thei lomi, kan tuar thei lomi ziangvek piahtana harsatnak khal kan parah a thlengter dah lo. Curuangah kan nunnak ah harsatnak kan ton caan khalah tlimno hmunah, rawl umnak hmunah, lungawinak hmunah in hruaisaltu kan Pathian a si ti hi a thar in kan theihsal kei uh. Cu lawng si loin a thiangmi tiva kam ah i hruai. Minung kan nunnak hrangah, ramsa khal in nunnak hrangah loh theih lo in an ṭulmi cu tidai hi a si. Cuvekin Pathian cun a thiangmi tiva kam ah i hruai a ti tikah hin kan nunnak hrangih a ṭulmi thil ṭha ziangtinkim umnak hmunah Pathian cun in hruai ṭheu a si. Ei le in tla hi maw, sin le fen ziangtinkim tla hi Bawipa Pathian in pek thluhmi a si. Kan zoh a si len James a tumpi 1 a fate 17nak ah a ṭhami laksawng hmuahhmuah cu tlunlam Pathian hnen ihsin a ra, tiah Ca Thianghlim in in sim a si. Curuangah lennak le ziangtinkim khal nei thluhtu Pathian a si. Pathian ah kan um ih, Pathian ah kan ben ih, Bawipa ih lam kan hoi a si ahhin cun, a hruai thei kan um a si ahhin cun, kan ṭul caan ah a thiangmi tiva kam ah kan nunnak hrangih thil ṭulmi khal in pe ding a si. Cule a lungawi um zetmi cu a von sim betmi cu hitawkah Saam cangantu in cang 3nak ah, "Ka thazaang a tlungter sal ih i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai. Ka thazaang a tlungter sal," ti. Pathian hi in caktertu, in damtertu a si ih, ruangah a lam kan hoi phot a si ahhin cun kan cauh hnephnep hnu khalah, minung kan beidon hnu khalah thazaang thar, cahnak thar in pe saltu a si. Cucu Saam cangantu hin a fiang tuk lawmmam ih, "Ka thazaang a tlungter," a ti a si. Nangmah le keimah hrangah hin a thupi tak em. "I tiamcia vekin lamzin dingah i hruai a si," a ti. Lamzin ṭha ah Pathian cun a lo hruai ringring. Tui na parih thil thlengmi hi voi hnih khat cu na tonmi i zirin duhdawttu ih thil ti khi a bang lo na ti men thei. Dungthluntu pawl kha kan Bawipa in an ke a kholh zik ih, cutawkah Piter in, "Bawipa, kei cu ka duh lo," a ti. Asinain Jesuh in, "Na ke ka lo kholh lo a si len covo zianghman na nei lo," a ti. "Ka pumpi in kholh lawlaw," ti lala. Asinain, "Tui ka tuahmi hi," Jesuh a ti, "ziangha ka tuahnak san ti nan thei lo, netah nan thei leh ding," a ti. An von zoh vivo a si le Pathian in lesson ropi zet a rak zirh, cumi cu ziang si, tangdornak a si. Pathian mithmuh ih mi ropi bik, mi thil tithei bik cu ziang si, minung mithmuh khalah, Pathian mithmuh khalah niam cu ih tangdor hi a si ti kha Jesuh in a rak zirhmi a si. Khai ke a kholh lai ah an theithiam lo, netah ah an theithiam sal. Cuvekin tui na tonmi harsatnak pawl, na parih thil thlengmi pawl hi duhdawttu ih thil ti, duhdawttu ih siannak hnuai thil thleng si khal sehla, theihthiam har na ti zet tla si men ding. Sihmansehla, ni ni khat khat ah cun na theithiam leh ding a si. Ziangah maw, anih cun kan ṭhatnak dingah hitawkah hin i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai a ti. Rom bung 8 cang 28 khalah a duhdawtmi a kawhmi pawl hrangah cun thil ziangtinkim ah an ṭhatnak dingin Pathian in khua a khan a ti. Pathian in rem a ruahsak a ti a si. Curuangah vanduainak ih kan ngaimi khal hi Pathian cun kan ṭhatnak hrangah a her kir sal thei ti hi kan thei ding ih, ziangvek caan khalah a sung kan pe lo ding ih, Pathian hi kan kawk fetfet ding a si ti hi ka lo sawm duh. Culen cang 4nak ah a hnangamthlak zia cu a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na um, na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter. A thimmi thihnak horkuam sung, nunnak ah kan cemthla ti ngaihnak um nawn lo. Kan mualpho, kan ti caan ah a thimmi damlonak ruangah thihnak horkuam kan zawh le, minung lamdan khalah mithmai kan nei nawn lo, kan cem kan ti caan khalah zianghman Sam cangantu cun ka ṭih lo a ti. Ziangah maw? Bawipa, nang ka hnenah um a si. Sam cangantu i ralṭhatnak, Sam cangantu i thazaang laknak, Sam cangantu i ticak awknak cu minung pakhatkhat sungkua maw lennak leilung tlun thil a si lo. Bawipa i umpinak a si. Bawipa sawn ah a si. Cumi cu nang le kei hrang khalah hin a thupi zetmi si. Na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter. Tukhaltu cun talhtum an nei cu maw? Cumi kha khatlam ah sa le ral lak i humhimnak a si. Kianghrol cu tuu pawl hruainak hrangah a si. Cuvekin ka hna i ngamter a ti. Pathian cun kan feh pen caan ah, lam kan pial caan ah in hruai kir sal ṭheu i, khatlam ah in siatsuah theitu phun zakip lak khalah a talhtum in Pathian in in humhim ringring, a vancungmi tla in kilkhawi ringring. Tuisun ni tiang na him, tuisun ni tiang na dam, tuisun ni tiang ka dam hi kanmah i cahnak a si lo. Bawipa Pathian in in humhimnak a si. Cune cang 5nak ah ka ral pawl i hmuh hnganah cabuai par ah rawl i hun a ti. Hihi a va ropi ve. Ka lu ah hriak i cul i ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Dodaltu, hmuhsuamtu, nautattu lak i Pathian i sunloihnak, cawimawinak a si. Himi hi mi tampi in kan tong ko. Mi dodal ton le Pathian i cawimawinak, khaisannak kha a nasa deuh deuh himi hi. Hitawkah hin curuangah Pathian cu a lam kan hoi a si ah hin cun in dodaltu lak khalah cawimawinak a si le duhsaknak i rawl in hun theitu a si ti kha kan thei ding. A cipciar ka run lut lawn lo ding. Cule cang 6nak hi a mawi tuk, a netnak hi. Ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding. Bawipa inn ah kumkhua in ka um ding. Hitawkah hin kan zoh a si len Pathian i thutiam par i ṭhum awknak ziang maw? Cui Pathian thutiam parah ka nun sung hmuahhmuah ti ṭhatnak, duhdawtnak le hitawkah hin ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding a ti. Na nunnak ah ziangtik lai caan khalah Pathian i ṭhatnak le duhdawtnak hin a lo thlun ringring a si ti hi cingkeng ringring in thazaang la awk ti cun kan dam sung leilung tlun kan khualtlawnnak a cem a si le Bawipa inn ah kumkhua in kan um ding a si. Zumtu kan thi a si khal len kan leinun hi, kan leinun cemnak hi Pathian hnen kan thlen theinak a hrampi a si. Thlaici khal hi a thih lawngah khan kha a sung ihsin nunnak timi kha a hung ṭo suak i, cuvekin hi kan lei taksa thihnak khal hi kannih zumtu hrangah cun sunnak pakhat hmanh a um lo. In duhdawt biktu le kan duhdawtmi kan Pa thawi kan um tlangnak a si ruangah sunnak hrimhrim hi a um lo ti kha ka von sim duh i, curuangah hi Saam 23 hi na siar tinte in Pathian hin in ngaihsak a si, Pathian hin ka zawn in ruat a si, in kher ngaingai ti hi thei awla thanau loin ziangvek harsatnak khal Pathian cahnak thawn pahtlang dingah thazaang ka lo forh duh a si. Asilen kan episode ah kan peh ding i, ei in thu thawi pehpar aw in episode paruknak ah khan voi li ni khat ah ei in ṭha ei ding le kan ei dan ding ziangzat hlawm awknak ka rak nei zo nain pakhatte, ei in in pek tik i episode paruknak hi ka rak rel tel lomi ron bet ka duh. Cumi cu ziang ha ti si len rawl nazi 12 in pek le 12:30 karlak in pek le zanlam 6, 7 karlak in rak pek tinte khin a hrel i an hrelh dah lomi, ka rak tarlan ngah lomi thupi zetmi cu theiti a tel ringring. Thuṭhimnak ah hi tla hi apple si. A mawi kiarki zet cu. Apple pumkhat hrawng hi si ko in ka thei. An zai hiti hin hi. Cumi te kha khami rawl hme a hram te in bawm te nan run ret. Cumi kha rawl ei khawi ei dingmi si. Cumi kha a cang le apple hi in rak pe ṭheu i. Culen a cang le honeydew. Honeydew kan thei maw, kan ṭong in ziangtin ha kan von ti ding, kan ṭong i kawh dan ka rak thiam ciah lo i, hrekkhat cun dawnfawh tla an ti, a phunphun in kawh dan dawnfawh ciah cu si lo, dawnfawh phunkhat cu si ko, dawnzuk phunkhat, dawnzuk titu tla an um i, cumi phunkhat kha si. Culen cumi si lo len orange, serthlum, tui kan nih lam i serthlum kha si ciah lo in hitawk i serthlum phunkhat kan ti kei cu hiti a zaizai deuh ci, tui a khehkheh ci si lo kha. Cumi kha pakhat khat ei ding kha an run telh ringring i rawl in pek tinten ti te kha ka van lo hlawm duh. Curuangah a cang thei si len theiti, a khun tla cu khung ve deuh nain, ziangahtile nunnak hrangah thil ṭulmi a si ruangah nun kha a thupi tuk ti kha kan hlawm awk rero bang khan ei in khawh ah khan kha, kha vekte khal kha tam a ṭul lem lo. Malte kha ti khan i kan von ei thei a si le kan taksa hrangah a ṭha ngaingai. Cun rawl hmeh suan thu thawi pehpar aw ah khan kannih Laimi hi si lai dan in rawl hmeh tampi a bur tlan kan thlak kha, kha ṭha tuk ko. Tu ṭhimnak ah a hranhran te i rawl run suan le von tuang tim nan harsat pang a si len, ar awm ti vek, cuih si in arsa suan ti vek maw, rawl hmeh dang nan suanmi ah khan kha, hanghnah, hangrah, broccoli ti vek, cuih si cauliflower ti vek, cuih si in, pi maw, be ti vek, a phunphun kha, 3 in 1 kan rel ṭheu vek khan kha nan ret ding i, cumi kha vitamin um rawl kha kan ei tengteng a ṭul ti kha hmaisa in ka von lawh sal duh. Asilen ka feh peh ding i, tuiṭum hrang i hleice ka lo hlawm tummi cu inn lamah a zarh zarh in na tuam hlawm aw i ṭhatlam na pan thei lo i, loh theih lo dinhmun in sizung pan na ṭul thlang i a lo bawm theitu, mi pakhat khat na ko i, cutiin sizung pan thlang ding na si tikah ziangmi pawl na theih ṭul timi le ziangvek lungput na neih ṭul timi kha tuiṭum ah lo hlawmnak ka nei ding i, neta episode ah Pathian in rem a ti si len sizung ah doctor le nurse pawl in ziangti vekin mi an tuam hlawm timi kha lo hlawmnak ka nei ding. Sizung ah emergency in tlan thlang na ṭul i, ti ngaihnak um nawn lo, na thawthawt a harsa, na natnak a rauh vivo tikah loh theih lo sizung tlan na ṭul a si len na ken dingmi a pakhatnak ah na hngilh loh tengteng dingmi cu UN card na neih le UN card, UN card na nei lo si len community card maw, MYRC card maw, a nungmi na keng tengteng ding pakhatnak ah cumi kha na hngilh lo ding. A pahnihnak ah bek na timtuah ding. Kei kha a cang in ka cang thei nawn lo tikah khan ka hruh lai ka angki thaw lawng in kha ka pok tuk mai, zan ah a dai tuk i a har tuk i khami kha ka celh lo te si. Curuangah angki a damtu in sungkua pakhat khat in kha angki a rong tlun tik i hruh a thleng awknak ding maw, cumi kha zumnak thaw in a rong kir sal ding, a thleng aw ding ti kha i angki bawngbi sau maw, a hni maw, pakhat khat culen, cutin hruk ding siseh, fen ding siseh maw, nunau le mipa kanmah kan dress kan hnipuan zirin pakhat khat kha ken ding a si. Cule bekte in khatawk ah khan, a ṭulmi, thil puan ti vek tla, kei tla puan i neta in rak kuat sal i puan kha ken ding si. A ziangtile sizung ta lawng khi a dai i, curuangah puan khal kha san cih ding, mah i taksa naihtu ding pakhat khat maw, cumi puan kha san cih a ṭha. Cule cu lawng si loin cumi pawl ken hnu ah phone charger kha le phone kha a hngilh lo ding ken ding si. Amah lawngte cu himi hi a bang lo i emergency va thlen tikah ICU level a si le khun kha zianghman an siang lo. Asinain ṭhai rengreng aw, ziangahtile pehtlaih awknak ah harsatnak a um le a buaithlak zet. Thazaang pek awk kan ṭul tuk tikah minung hi. Curuangah phone le charger kha keng rengreng phawt awla khitawk ah an lo siang lo pang a si le cu poi lo, neta ah pek awk dan a um tite kha himi ah ka von lo cah duh i. Cumi pawl kha hngilh lo te rori na keng ding. Cule sumpai hi ken a ṭul lo. Na fehnak ding fangfang maw malten kei ka poisa bek tla keng lo, ka UN card ciah lawng si ka ken. Ziang ruangah ti si len hitin ka von lo ruah ding i, Covid kilkhawi awknak hi Malaysia cozah a ṭha i ram ṭha ah kan um i Pathian zarah a lak si, a free si. Sizungpi in kilkhawinak kha fangkhat hman cem a ṭul lo. Cumi si tikah sumpai na ken a si len na thin a lo bangter sawn ding. I ka dam lo kha ka kiang ka thlang ah hin Turuk pa pakhat a ra i anih khal zianghman thu hna thei lo. Tuamhlawm awknak ah sumpai a ṭul si ko le, 3000 lai sin kha te sumpai kha a keng i a buai tuk, a buai lawlaw. Ziangahtile khati in, ward i in ret hnu ah khan zianghman kha kan kiangah khai kan bek ti vek cu awi nain sumpai ti vek le thil kha ret an siang lo. Cumi kha a kenmi zate a sumpai le, cuihsin a tawh le ziang hmuahhmuah kha an ra laksak. Cumi an ra laksak tikah khan ziangtin a um ti si len a thin hi nuam a nuam thei lo. In pe kir sal pei maw? A si lo len cumi kha a sumpai ta rori kha a ruat. A sumpai ta rori kha a thinlung a um i zoh a har tuk lawmam. Nain an pe leh sal ko ding. Ṭha tein ti khan kha. Curuangah a buai tuk lawmam i kei tla cun himi na sumpai kha ruat ringring hlah. A thupi cu na nun ding kha si. Na dam a si le na sumpai cun lo pe sa. Na thi si le khon cun ziang hrangah a ṭhahnem lo pi. Curuangah hi na sumpai na ngah sal ding. Cule nangmah kha na nun khuasuah a ṭul tiah thazaang ka pe nghe nghe. Rel duhmi cu sumpai tampi ken a ṭul lo ka tinak ai si. Fehtlunnak lansadik te na ken duh le na ken, na ken lo rori kha le poi lo. Kha ti i lo thlahtu na nei a si ah khan cun cumi kha sizung i kan luh tik i kan theih tengteng ṭulmi a si. Cule thinlung lam dan ah sizung na thleng a si len pacang takin Pathian rinsan in ka rong kir sal tengteng ding, ka pah tlang ding a si timi zumnak hnget tak Pathian ah na nei i Pathian ah na ṭhum awk ding ka lo forh a si. A ol lo, sizung va thlen i khati i oxygen in hnimter le kei tla cu khan ah keimah lawng in rei tak tla in riat, nurse le khon an um ringring lo. Cuvek a si tikah a har ngaingai, a daih le a dai. I cumi a si tikah a pakhatnak ah sizung na va thleng i ICU luh ṭul na si maw, ICU lo ah na um a si khal len pacang takin hihi pah tlang theih a si. Pathian thawn kan pah tlang ding timi lungput hnget tak na neih ding kha a pakhatnak ah ka lo forh duh i, cule ka rel rero mi ka run bawh sal ding i, rawl hrimhrim sizung na va thleng a si len na skip lo pei, ei lo hrimhrim na um lo pei. An lo pekmi zate kha na ei thluh tengteng a ṭul, na ei thluh tengteng ding, cumi kha a thupi tukmi a si. I a thaw maw thaw lo kha thupi lo, an lo pekmi paohpaoh kha vitamin um rawl a si tikah na ei thluh ding. Cule tidai in kha na dai than lo ding. Tisa hi in kan forh zet nain sizung ah cun tisa kan in thei lo. A dai rori si ko, in pekmi mi um kha si. Ziangahtile in vek i tihlum kha mah ten tuah theih a si lo tikah, hekhat cu tihlum bawm thawi ra ha tla an um i, tihlum bawm thawi ra kha cu khatin tidan tla um nain tu kei vek dinhmun kha zianghman ken lo tikah tidai rori kha ṭhuat a si. Tidai in kha na dai thlang lo ding i, rawl hrimhrim kha na skip lo ding. Cumi kha a thupi zet. Rawl ei caan ah khan ṭha tein na ei ding. A zaten cumi kha nangmah i taksa nunnak hrangah a thupi mi a si. Culen oxygen hawp cin na si le ka lo cah duhmi cu na thinlung hrimhrim na hmanhmawh lo pei. Ziangahtile keimah i dinhmun ah i episode panganak ah Pathian in tidamnak i ka rel zo bangin kha ni 10 sung rori kha ihkhun ah khan kei zun tla ka thawh i khatin dai leng lo rori ni 10 kha ka hngak a si. Cumi kha Pathian in tidamnak a hrampi pakhat i ka hmuhmi a si. Mi hrekkhat cu an hngak thei lo i an zun dai len an duh maw? Cuihsin an zun thawh vek an duh i thei lo cingcing oxygen kha an phawi i toilet an pan tum tikah an tlu i khami voikhat tluk hnu cu a ol nawn lo. I mi an ra bawm mengmang hmanh ah a ol nawn lo si. Minung pasarih rori ka mit hmuh ah in thihsan ka ti kha. Curuangah zo vek kan si khal len sizung ah kan lut i oxygen kan hnim cin a si le khuitawk hmanh na feh lo ding maw in ti si len ṭha tein khatawk ah khan thu kan ngai ding i kan taksa confidence kan neih tiang, toilet ka thleng thei thlang ding e ti i ni tam tak oxygen kan hip hnu lawngah khan kha i kan feh ding. I zunpuang kan thawh thei lo i a ṭul si le khon ningsah ding um lo, ihkhun ah khan thawh ve ding a si. A thupi bikmi cu na nunnak kha si, na nunnak kha si. Curuangah ningzah ding zianghman a um lo i khatawk ah khan thinlung hmanhmawh lo tein cuti vek i Pathian a lo bawm hai ding in nan thleng lo ding. Sinah a thleng nan um pang a si le thinlung hmanhmawh lo tein khatawk ah khan hngak in tuar ṭen ṭap in nan cah tiang kha toilet pan lo in nan um ding kha ka lo sawm duh. Cuti vek i nan um a si le Pathian a lo bawm ding i nan pah tlang thei ding. Curuangah thinlung rori kha thir tum bangtukin pacang rere rori in nan neih a ṭul timi kha sizung emergency a lut cin hrangah theih tengteng ṭul i ka ruahmi si. Culen sizung thlen cin hi cu si dinhmun rauh le dinhmun besia a si ruangah kan sim awk rero le kan ruah awk rero bangtukin nan ringhlel aw a si ah hin cun a rang bikin COVID kha test lo dih uh. Risk i Panadol ei ciamco le si dangdang ei ciamco khan na dam lo li zarhkar hnih khat in na ṭha si ah cun a poi lo. Keimah vek dinhmun i zarhkar thum, ni 25 sung rori kha vek dinhmun level nan thleng a si ah cun a poi tuk lawmam ruangah khan nan ringhlel aw si le check aw lo li uhla cuihsin a treatment maw a tuamhlawm awk dan te in kha nan tuamhlawm ding i Pathian zarah hihi kan pah tlang thluh thei si. LCF sungkua ah siseh Malaysia kan Chinmi lakah hin hi COVID thawi pehpar aw in pakhat khat khal nunnak an liam ding hi ka siang lo, ka ui. Curuangah himi hi information na duhsakmi, na siaherhmi hnenah in rak sim sawngsak in lo le rak share sawngsak lo la nun kan run ton ding a si. Curuangah ka thu ka run khaikhawm ding. Sizung i kan va thlen tikah i ei in pekmi tete ka lo hlawmmi pawl tla kha thil man khung ciamco a si lo i hitawk kan tuah theimi si. Sizung a thleng hrih lo tu khal khan ṭha tein inn ah ei kan zuam cio pei. Cuti a pahnihnak ah sizung thlen ṭul kan va si len, khami pawl kan ralring ding ih ken ding tete fimkhur ding pawl kan keng ding. Cule pakhat ka rak hrelh. Sizung kan vat tikah khan phone number in sut, cumi kha nangmah ih phone number le na nupi phone number maw, phone number pahnih tal na va hal a ṭul. Nangmah ih contact number le na innlam contact number, cumi kha na phone na ken maw ken lo ah maw, hitawk ihsin innlam an set tuai theinak dingah na va hat tengteng a ṭul timi te kha ka van lo ruah ve tu. Curuangah hi COVID hi na parah a rung thleng pang a si khalle ṭih ciamco ding a si lo. Midang a kai khal ṭih ciamco ding a si lo. Pathian zaangfahnak zarah pahtlang theih, neh theih a si timi hi nget zetin zumnak thaw in na neih ding ka duh ih, cutiin Pathian in tu ih dam lo zate a himi kan share awk mi tete a rak ngaitu zate khal lo tidam vivo sehla, midang khal ih himi thawi pehpar aw in nan kai pang a si khalle kan hlawm awk mi pawl thlun ih tuah tahratin nan nun khuasuah ding kha ka lo duhsak ih, mi episode neta bik ih kan sawm awk bangtukin ramsung ramleng ihsi in Malaysia ih dam lo sung le kua a khua zawng in siseh, cu ihsi in a hrin zawng in siseh, u le nau zawng in le khuapi zawng in ngaihsaktu ramleng ihsin minung ziangmaw zat nan um ih, a sumpai tla nan run kuat. Hitawk Malaysia ramsung lala khalah a khua khua zawng in nan bawm aw ti thawm ka thei, ka lung a awi zet a si. Tuvek caan hi kan bawm awk caan a si. Tuvek caan hi kan duhdawt awknak kan langter caan a si. Tuvek caan hi thungaithlak ih nun runsuahnak hrangih kan cangvaih khawm caan a si. Keimah khal ih hitawk information kan share awk mi a famkim lo deuh, a fiang lo deuh nan um le midang phone in phone ṭheu vek khan in phone peh thei ringring, ziangtik lai caan khalah pehtlaih theih ka si ringring a si. Nan zaten him uh, Pathian in hi natnak ihsi in lo kilveng in, nan zaten pahtlang theinak cahnak lo pe cio hram seh. Ziangtinkim ah upat sunlawih ropitnak a nung kan Pathian hnenah um seh. Lungawi.